I don show again o. I welcome una come our channel, Potion Radio and Television. The program wey we dey bring, wey I bring come for una na Area Tori. Area Tori na program wey we dey bring everything wey dey happen for our angwa o, anywhere o, far and near o. The one wey you no know before, we dey bring am come this channel o. Koko don come. My name na Gloria alias Koko. So wetin I bring come una now na one boy wey be say for broad daylight like this, na him the boy say, ah, na to sleep with mad woman na him be him own work. Maybe na wetin dey make him do be that o. Him say to him, dem tell am say him own na go be daytime. And as you see this very handsome boy like this, e no get shame. Na mad woman o, elderly mother, mad woman, na him this fine boy go sleep with am. And he sleep with am for daytime o, wey be say people dey pass, everybody dey see am. Wetin I want to make una help me watch the video so that make e no be say I dey talk too much. Una don see am? Na wetin this handsome boy do be that o. So that is why me, as make I come gist una this small one wey we see so. This very boy, see as he handsome so, he no get shame. I no know wetin our children don become o. Our children don become like dog wey be say e no get shame. If no be say world don change, if this boy get shame, e no go do this kind thing. For street, for road like this, na he do this kind shameful thing. Shey una see am? To me, I dey think say maybe o, dem tell this boy say go do this thing so that you go get money. Because I see say if no be money, kai, this handsome boy no fit do this kind thing for daytime. So our children, abeg, I dey beg una, both girl and boy, our youth too, abeg, I dey beg una. Koko dey beg una o, in the name of God, make una no enter where una leg no go, una no go fit comot. Because where this boy put himself so, kai, e don carry, this thing go carry this boy go many places. And girls again, you see as this boy fine so, maybe e get girlfriend pass two or three. Immediately e go finish with this mad woman, e dey come meet you. And you see am say, you see as e dress so, e no dirty o. No be say na mad person, no be say na drunkard, na handsome, correct guy na e be. And this thing wey he do so, na for him own self he do for. He know why he do this thing. And I dey tell una girls say, as you see am dey comot for this place so, na you go come meet. And if you come meet, you no go know. Our children, our youth, our boys, our girls, make una take time. Things dey change o. We no know wetin dey happen again. In the name of money, our children dey do something wey dem no suppose to do. Our parents o, mothers o, grandmothers o, grandfather, now carry your children, make dem sit down, tell dem say this thing wey dey happen now no be ordinary, something is wrong somewhere. Dem don hijack our children mind, dem don hijack our children brain, dem dey make use of our children. Devil don enter world, e dey wear cloth as e dey be as human being. No be the one wey think say go carry horn or e carry tail. Na human being, na mothers and sisters and aunty like us like this. But the thing wey dem go put for these children mind go make dem get mind to do all these wicked things. If not so, how our handsome boy like this go go sleep with mad woman for daytime? Okra no dey tall pass who plant am. E go bend am before e go pluck am. Make we bend our children to ourselves. Make we talk sense into them so that e go make better society o. If not so, tomorrow e go be don dey worse than this o. We children wey dey come, if like this age this one dey do now, the one wey dey follow him, how e go be tomorrow? That is why I tell una say, abeg, na the duty of the parents to draw these children closer, to talk better thing put for their ear, so that our society go good, Nigeria go better for us, the angwa wey we dey, our children go dey safe. As e use mad woman so, e fit enter, e dey use children, e fit use boy o, e fit use girl. So abeg, make we use our head o, bring our children mind o, make dem listen to us. God go help us. Na wetin I get to tell una be that o. So for this my tori today, na here I wan end o. I dey beg una say make una like, make una share, make una subscribe for Koko. So my name again na Gloria Enoch. Bye bye.